Wrocławskiego wygnał oblew. Zszedł słońce, ruszył ziemię. Wrocławskiego wygnał oblew. I nie wiedział nikt z uczonych, jak ten świat jest urządzony. Słońce krąży wokół ziemi, powtarzali ci uczeni. I pojęcia żadnych nie miał, że tu właśnie krąży ziemia. I pojęcia żadnych nie miał, że to właśnie krąży ziemia. Krąży, krąży i bez końca kręci się do koła słońce. To Kopernik zrobił pierwszy i stąd właśnie jest ten pierwszy. Trzymał słońce, ruszył ziemię. Wrocławskiego wygnał oblew. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Wrocławskiego wygnał oblew. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Wrocławskiego wygnał oblew. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Wrocławskiego wygnał oblew. Na horyzoncie Gdynia. Najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluszkiewicz był ptysiem, tyciuszkiem jak ziarnko kawy. A oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest przeogromny. Największy na świecie chyba. Pan Maluszkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha. Zrobił sobie z początku łódkę z łupinki orzecha. A żeby miękko mu było, na łódkę watę poslał. Potem z jednej zapadki wystrugał cztery wiosła. Zabrał łowiek z jedzeniem, namiot i wina beczkę. Rower i różne narzędzia, wszystko na tę łódeczkę. Gramofon, radio, armatę, strzelbę, naboju skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę, wszystko na tę łupinkę. Bo wszystko było Malusia. Ty ciuchny, ty ciotyniećkiem, bo przecież sam Maluszkiewicz był ty ciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział: do Gdyni! Po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? Wystarczy, proszę pana. Więc się pan Maluszkiewicz zaraz puścił na falę. Płynie sobie i płynie coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba, ale jakoś nie widać wieloryba. Wiosluje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema. Już dwa tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Cip-cip, wielorybku! Gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tylko, tyciutko, tyciuteńko. Och, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspa. Aż któregoś nie patrzy, a przy nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną. Odpocznę. Myślę. I wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie po wyspie rowerem na wszystkie strony. Trzy dni był w tej podróży i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potanił.
potańczył, pośpiewał.